Mejuah-juah ras syalom man bandu kam kerina Moria kekelengen kami i bas Tuhan. Jumpa ka kita i bas ngelakoken PA Moriata i bas minggu enda, PA Moria si pemena i bas tahun 2021. Sope denga ipeseh kami Kata Dibata sebagai renungen i bas PA Morianta, mari lebe sipesikap kerina kegeluhenta, sidahi Tuhan i bas pertotonta, ras kita ertoto. Ikataken kami tole bujur man bandu, Tuhan, i bas lias ras perkuah ate si iberekenNdu man kami. Banci denga kami ngaloken tahun si mbaru enda, terlebih-lebih makeken paksa ntah pe kesempaten enda, lako menaken PA Moria kami i bas tahun 2021 enda. Mari Tuhan hadir Kam si ngkuasai si nehken kataNdu, bage pe si ngaloken kataNdu i bas ngikuti PA Moria enda. Endam pengarapen dingen pertoton kami man bandu i bas Kristus. Kami ertoto ras ngataken bujur. Amen. Senina Moria si kelengi Tuhan, Kata Dibata sebagai renungenta i bas PA Morianta enda, mari sibuka erpalasken Kitab Kejadin pasal 41, ibenaken ayat 53 seh kari ku bas ayat 57, i jenda nari iogeken kami kata enda man banta, bagenda katana. Paksa mehumur si 7 tahun e enggo lepas. E maka mulai me paksa kelehen 7 tahun, bali ras si ikataken Jusup. Tep-tep negeri si deban enggo kelihen kerina. I Mesir ngenca lang. Kenca kalak Mesir mulai kelihen, ipindona nakan man raja. Isuruhna ndahi Jusup, ras ngelakoken bagi si ikataken Jusup man kalak enda. Sanga kelihen engkenai kerina negeri, italangi Jusup me kerina lumbung ingan nimpan pangan. Idayakenna man kalak Mesir erkiteken kelihen e tuhu-tuhu mesangat. Jelma rehen ku Mesir i belang doni nari nukur nakan man Jusup, erkiteken kelihen engkenai kerina ingan alu mesangat. Endam Kata Dibata sebagai renungenta. Janah sebagai tema i bas kita ngelakoken PA Moria enda, emkapen, ulih kalak si terpenalem, tapi visioner. Kekelengen ni Tuhan, i bas kita menaken PA Morianta. Kenca enggo ka kita enda sada minggu dekahna ngikuti pekan penatalayanen i tengah-tengah gerejanta, tentu semangat si lit i bas kita kerina sudah ditatalayankan kembali, gelah kita lebe khususna Moria, banci enda semangatta turah, harapan yang akan kita capai di dalam menjalani kerina dahin-dahin pelayanenta semakin nyata banci silakoken. Tentuna i bas si enda kerina, i bas kita ngikuti pekan penatalayan e cukup melala ipersingeti, baik secara pribadi, jabuta, bahkan perpulungen ni Tuhan. E maka seh kami enda paksana, kita bengket i bas ngikuti PA Morianta. Ndai bagi si enggo sioge ras-ras i bas Kitab Kejadin pasal 41 ayat 53 seh 57. Sope denga sigargari terdauhen kai pesan, kai inti perenungen si harus sirenungken i bas kita ngikuti PA enda. Tentuna sada hal lebe ituriken kami man banta kerina. Lit sada ungkapan, kata bijak nina, "Untuk menguji seseorang, berilah dia kekuasaan." Dari ungkapen kata bijak enda, senina Moria, i jenda teridah tuhu-tuhu untuk mengungkapkan kepribadian si kin enda originalitasna terungkap dengan jelas i bas sekalak jelma. Apakah ia kalak bujur? Apakah ia kalak si setia? Apakah ia kalak si bertanggung jawab ntah lang i bas kegeluhenna ketika dia menjabat ataupun memiliki satu kekuasaan si ibereken man bana? Tentu i jenda me teridah uga ia situhuna, bagaimana kepribadian yang dia miliki. E salah sada arahan ataupun ungkapan dari kata-kata bijak. Tapi apakah enda berlaku ku bas kegeluhenta? Rusur kalak ngatakensa ketika dia melihat orang lain mencabat satu pekerjaan, sada pendahin, gampang kal kita ngenen kekurangen kalak si deban. Tapi ketika itu diberikan kepada kita, bagaimana sikap kita memakai, bertanggung jawab, setia, jujur i bas ndahiken sada dahin e, tentu tergantung kepada setiap pribadi yang ikut ataupun yang berbaur di dalam satu pekerjaan tersebut. E maka terdauhen senina Moria, tentuna ngenen kita. Apakah kata bijak itu mungkin berlaku, mungkin sebagai pertimbangan man banta i bas kita ngorati kata Dibata sebagai bahan PA Morianta enda? Sada hal lebe i bas kita memahami, gelah ngertiken enda sebagai bahan renungen i bas PA Moria enda, tentuna la hanya terjeng ayat 53 seh 57 ngenca sioge, tapi ada baiknya kalau kita memulai dari ayat 37 sampai dengan ayat 57. Sebab sada rangkaian si idah enda uga enda Jusup sebagai orang yang sudah diangkat ataupun diberikan tugas sebagai wakil raja i Mesir. Uga ia ncidahken, uga komitmenna ndahiken dahin e, tentu enda me si jadi hal perenungen man banta gelahna kita pe banci teraplikasiken kita enda ku bas kegeluhenta. Senina Moria, sada hal lebe si idah. Firaun, ketika ia mereken kewenangen man Yusup i bas sada dahin si mbelin, enda mungkin banci sioge ayat 48 sampai 49. I jenda tentuna wewenang enda ibereken man Yusup, bukan sembarangan Firaun memilih orang untuk memberikan satu pekerjaan besar. Tentu track record daripada Yusup dia sudah tahu dan lihat kualitasna. E maka iberekenna sada wewenang dahin guna banci ibereken man Yusup. E maka uga ka enda dari pihak Yusup ketika dia menerima pekerjaan itu. Yusup tentuna sangat cakap, sangat bertanggung jawab, teridah kebujurenna i bas ia ndahiken dahin si ibereken man bana. E maka ning kami ndai Firaun tidak salah pilih menentukan Yusuf. Dia sudah melihat kemampuan daripada Yusuf itu sendiri. Si peduaken, si idah i jenda tole enda, bagaimana Yusuf itu? Yusuf tuhu-tuhu i bas ia ngaloken dahin e, ataupun sebelum dia menerima pekerjaan yang diberikan kepada kehidupannya, Yusuf seorang yang selalu mau belajar, selalu mau membenahi diri. Dia selalu belajar bagaimana dari pekerjaan yang dia lakukan, ia ngenen i jenda uga cara Dibata membentuk dia sebagai seorang pribadi si cakap, si bertanggung jawab, si tutus ras bujur, mulai i bas si kitikna nari sampai hal yang terbesar. Enda selalu dia belajar di hadapan Tuhan untuk membekali dirinya dan melakukan sesuatu yang terbaik di hadapan Tuhan. Itulah dia Yusuf. E maka berikutna si idah, kai si inanami Yusuf i bas dahin-dahin si ibereken man bana. Mungkin sangat familiar man banta bagaimana ketika Yusuf ada di rumah Potifar. Seh makana kasus di rumah ataupun kejadin si terjadi i bas rumah Potifar enda menyeret dia untuk tinggal di penjara. Enda pe kerina seorang Yusuf melihat ketika dia bekerja di rumah Potifar, i jenda ipakekenna kesempaten enda, dia belajar untuk bisa mengurus rumah tangga. Enda luar biasa e. La nena dahin e mehaga atau tidak. Bisa menjadi seorang asisten rumah tangga i rumah Potifar enda pe sada hal kesangapen akapna. Jenda aku belajar lako banci bisa mengurus rumah tangga itu dengan baik. E maka ketika ia ipenjara, dia tidak merenung nasib, ia la kelsehen, ia la enda kecewa terhadap dirinya, bahkan berontak di hadapan Tuhan, dia tidak lakukan. Tapi si ilakoken Yusuf i jenda ketika dia ada di dalam penjara, dia belajar untuk menata hatinya agar dia bisa merendahkan diri. Ini luar biasa kel e. Setiap momen kehidupan, suka dan duka, dia pakai itu untuk pembelajaran bagi dirinya. Luar biasa Yusuf enda secara pribadina, perilakuna betul-betul banci iteladani i bas kegeluhenta. E maka senina Moria, la terjeng e ngenca i bas Yusuf setia dalam perkara-perkara kecil si ilakokenna. Ternyata ketika Tuhan menata kehidupan Yusuf, Yusuf la kepeken enda ibereken kuasa, hanya mengurus rumah Potifar, hanya hidup keseharian seperti itu-itu saja. Tapi dari sikap kehidupan Yusuf, Tuhan mereken kepercayaan man bana untuk mengurus satu negara. Dan luar biasa, Moria. Ketika dia setia dalam perkara kecil, perkara besar menanti dia. Mengurus sada negara itu butuh betul-betul uga akapndu sada kinerja, karakteristik si banci icidahkenna untuk memberikan, menjalankan satu mandat yang begitu besar i bas dahin si ilakoken Yusuf enda. E maka seh kita ku bas perikopta enda, mulai dari ayat 53 sampai 57, i jenda siidah uga enda ketika masa berkelebihan sudah berlalu. Jadi kai ndube si ikataken Yusuf terjadi memang. Masa-masa berkelimpahan akan terjadi selama 7 tahun. Dan itu sudah berlalu. Genduari si hadir i lebe-lebe kenyataan kegeluhen emkapen masa kelaparan itu sudah terbuka pintu untuk dijalani. Jadi i jenda masa kelaparan itu terjadi, apa yang dilakukan dari penerawangan Yusuf itu? Masalah kelaparan tidak bisa dihindari. Masalah berkelebihan sudah diterima. E maka masalah enda kai si ibutuhken jenda? Yang dibutuhkan di sini adalah solusi. Solusi i bas mengatasi masalah kelaparan yang akan dijalani selama 7 tahun ke depan. Enggo kepeken dipersiapkan dari awal. Lumbung-lumbung pertahanan makanan enggo enda ibekali Yusuf kerina i bas sekitar negeri. Seh makana ketika kelaparan itu juga sampai ke Mesir, stok-stok makanan enggo enda ipersiapkan jauh-jauh hari ketika masa berkelebihan itu ada. La kin kapndu hikmat si rehna i bas Dibata nari, si ngasup enda ipakeken Jusup lako banci mengatasi masalah kelaparan itu. Endam hikmat si ibereken Dibata ku bas kegeluhen Yusup. Solusi si iberekenna enda me si teridah i bas bahan renungenta enda. Stok makanan di lumbung-lumbung pertahanan melala denga seh maka enda idayaken, gelah ula terjadi kelaparen, termasuk i bas sekitar Mesir, banci teratasi stok makanan. Endam si ibahan Yusup i bas solusi ndai. E maka i bas ia mereken solusi enda pe i bas dahin si enggo ibereken man bana, sada hal si la pernah ilupaken ras ilakoken Yusup emkapen. Dia selalu mengandalkan Tuhan. Dari masalah terkecil sampai yang terbesar, kuasa Tuhan jadi ulu gegeh si erbahanca Yusup banci ndalani si enda kerina. E maka mimpi Firaun si kin enda itafsirken Jusup enggo kenyataan, ras pe i bas kinata kegeluhen si bas paksa enda, ancaman yang begitu besar mengancam negara Mesir dan sekitarnya, kerina teratasi daripada uga perbahanen Yusup yang tetap mengandalkan Tuhan i bas kegeluhenna, seh maka teridah enda ku bas keluargana, anak-anakna, Manase, Efraim pe teridah betul-betul enda, uga enda segala pencapaian, segala kai pe si ilakokenna, Dibata e jadi pilar segala pencapaian usaha yang dia lakukan. Enda me si idah i bas kepribadian Yusuf. E maka arah kita ngorati Kata Dibata si jadi bahan renungen i bas PA Morianta enda, si evaluasi selama 5 tahun yang sudah kita lalui sama dengan Yusuf. Ketika dia mengevaluasi, melihat apa yang terjadi, bagaimana dia mengandalkan Tuhan i bas kerina sikap sisi kepemimpinenna, ras kehadirenna, bahkan pendahinna. Ternyata kalak si mengandalkan Tuhan akan tetap teratasi i bas situasi sulit pe si terjadi. Bage ka pe kita Moria, i bas kita mengevaluasi perjalanan yang sudah kita lewati dan yang akan kita lakukan. Teridah i jenda dari pengangkanta, perukuren Jusup enda ngembari ku bas pusuhta. Kita pe ternyata i bas kai pe si hadapi kita, tentuna kita tetap mengandalkan Tuhan sebagai pilar kekuatan bagi kita. Gelah banci i bas pencapaian kai si harus silakoken i bas Moria khususna, tetap teridah pimpinen Dibata si mereken kepentaren ras gegeh man banta kerina. E maka, i bas ngasup kita nggargari dirita, ngenen dirinta, ngenen i bas dahin-dahin Morianta ke depan, apa yang harus kita perbaiki? Mari i bas kita menaken PA Moria tahun 2021 enda, semangat kita terus, kita pe kerina ihimbo ibabai, lako banci enda arah kehadirenta sebagai Moria, tentuna tetap teridah bahwa yang memimpin kehidupan kita adalah kuasa Tuhan si ngajari kita katawari paksa pe. Enda me Kata Dibata sebagai renungenta i bas PA Moria pemena tahun enda. Tuhan Yesus memberkati, mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur, Tuhan, i bas kami banci denga ikut muat bagin i bas pelaksanaan PA Moria pemena tahun 2021 enda. Kam hadir nemani kami, masu-masu kerina kegeluhen ras pe pelayanen si ilakoken kami. Enda me toto ras pengataken bujur kami man bandu, i bas Kristus kami ertoto. Amin.